Yoo, Ablade abii, ŋmɛnɛ ekoŋŋ, miikpee nyɛ kɛmiiba La TV Official page lɛ nɔ. Ni ŋmɛnɛ wɔkɛ Oketeke lɛ enyiɛ aahu wɔbashɛ La Traditional Council lɛ. Mɛni ŋkɔmɔ wɔbaawie? Wɔbaakwɛ La amɛ afi ni amɛyeɔ, Hɔmɔwɔ ni amɛyeɔ. Ni mɛɛ kusum akɛtsɔɔ hiɛ dani nɛkɛ maji gbi pɔtɛɛ ni akɛɛ wulɔmɔ aloo La Kpaa egbi nɛɛ aloo kpaa sɔlemɔ, mɛɛ kusum akɛtsɔɔ hiɛ dani nɛkɛ maji anibii lɛ baa. Wɔyɛ wɔnuumo ko yɛ biɛ nɛɛ, oblanuu ni, shi akɛ bulɛ naa, matsɛ lɛ nuumo ko yɛ biɛ nɛɛ ni misumɔɔ manu tsofa mahe Latsɛ. No lɛ diɛŋtsɛ ebaatsɛ egbɛi koni nɔ ni nyiɛ sɛɛ kɛkɛ, mibi lɛ. Tsɛ Ataa, miikpee bo kɛmiiba La TV Official nɔ. Yoo, nyɛyiwaladɔŋŋ. Gbɛi ni akɛwo mi ji Owula Adokwei Tetteh. Shi bei pii ahaa wɔ blɔfo gbɛi, hewɔ nɔ ni mɛi kɛle mi ji Jeff, Jeffrey Adokwei Tetteh. Shi kɛ oba La nɛɛ kɛ Ga-Dangme nifeemɔ mli fɛɛ, gbɛi kroko ni mɛi kɛfɔɔ mi tsɛmɔ ji Nii Mansalɔ. Be ko ni eho yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli lɛ, wɔyɛ adafitswaa wolo ko ni atsɛɔ lɛ Mansalɔ. Ni no ji Ga-Dangme adafitswaa wolo ko ni akɛshiɛɔ wɔjaku lɛ mli saji. Shi jeee jɛmɛ mina gbɛi nɛɛ kɛjɛ. Gbɛi Mansalɔ ejɛ afi 1998, be mli ni Ga-Dangme bii etee gwabɔɔ wulu ko yɛ Katamanso. Be mli ni wɔmiitsu nii kɛmiisaa jɛmɛ kɛha gwabɔɔ ni maŋtsɛ ni yɔɔ Katamanso lɛ, lɛ ji mɔ ni ekwɛ oblahii ateŋ kɛ nitsumɔ wɔtsuɔ. Ni efɔ nine etsɛ oblahii lɛ ni ekɛɛ nyɛna owula nɛɛ, nii ni etsuɔ kɛba miikwɛ lɛ, wɔsɛɛ ebaasaa maŋ. Wɔnanemɛi fɛɛ bɔi mi Mansalɔ, Mansalɔ tsɛmɔ, jɛmɛ ji he ni gbɛi jɛ. No kɛ mabi akɛ, kɛ mɔ ko kɛɛ afiyeli lɛ, mɛni ji afiyeli aloo Hɔmɔwɔ? Yoo, afiyeli aloo Hɔmɔwɔ, bɔ ni agba wɔ akɛ nɛ, akɛ yɛ Gamɛi asateŋ lɛ, be mli ni ajɛ shɔŋŋ dani abato shi yɛ biɛ ni anyiɛ gbɛ aba, ebashɛ he ko lɛ, hɔmɔ gbidii ko batutua Gamɛi. Ni hɔmɔ nɛɛ kulɛ eka ni ebaafã amɛshishi kwraa, anaaa niyenii yɛ he ko he ko ni gbɔmɛi he amɛgboi ni amɛshishi atã. Shi yɛ jɛmɛ, amɛbɔi bo kɛ Obɔade lɛ tsɛmɔ. Yɛ nɛkɛ bo nɛɛ mli lɛ, akɛ Obɔade lɛ nɛ nu eshwie shi ni eha niyenii ba ni ebabu bɔ ni amɛna miishɛɛ. No hewɔ lɛ, amɛye niyenii aahu ni amɛna miishɛɛ. Ni kulɛ hɔmɔ ni taoɔ efã amɛshishi kwraa, amɛwa hɔmɔ yi. Jɛmɛ je ni eba lɛ akɛ bɛ daa afi lɛ, akɛ Obɔade lɛ fee nɛkɛ nɔ ko eha amɛ ni amɛna niyenii lɛ, amɛbaaye nii ni amɛkɛkai nakai bei amli ni amɛye hɔmɔ nɔ kunim. Hewɔ afeɔ nɛkɛ afiyeli nɛɛ ni akɛwaɔ hɔmɔ yi. No mli je ni ana wiemɔ ni atsɛɔ lɛ Hɔmɔwɔ, akɛ awa hɔmɔ ni baye amɛ, awa eyi. No mɔ ko, ona bei pii mɛi fɔɔ wiemɔ akɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ eji wɔŋjamɔ. Ani eji wɔŋjamɔ? Maŋ fɛɛ maŋ ni obaaya, amɛyɛ kusum, aloo kusumii ni amɛfeɔ. Ni kusumii lɛ yɛ wɔwiemɔ mli lɛ akɛ eji kuu ko esu, su ni akɛyɔseɔ nakai kuu lɛ. Wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, eji okadi nɔ ko loo su ko ni akɛyoɔ wɔ, ni etsɔɔ akɛ ebɛ he ko he ko fe Gamɛi ateŋ. Hewɔ kɛji wɔmiifee nɛkɛ nɔ ni wɔkɛkai wɔhe blema sane ko ni ebagbe sui ni akɛyoɔ wɔ yi lɛ, mɛni hewɔ esa ni akɛɛ akɛ shi wɔŋjamɔ ni? Blɔfo tsɛɔ nɔ ko akɛ ritual. Ni kɛ akɛɛ ritual lɛ, mɛi kɛɔ lɛ yɛ gbɛi srɔtoi anɔ. Kɛkɛ mɛi susuɔ akɛ bɛ afo kooloo asɛŋ ni akɛshwie amagai komɛi ni ashɔ nɔ koni akɛfee nibii ni etsɔmɔ nɔ komɛi. Wɔyɛ rituals ni afeɔ, ni ji kusumii ni afeɔ. Kɛ obote sɔlemɔtsu mli lɛ, Obaana akɛ shi mikɛbaato he nɛkɛ wɔblema sɔlemɔi nɛɛ, jeee ŋmɛnɛŋmɛnɛ nɔ ni eba nɛɛ, tamɔ Presby, Methodist, Anglican, Roman. Obaana akɛ daa kɛ otee sɔlemɔ, ayɛ nibii komɛi ni ato naa ni afeɔ. Tamɔ osɔfo baadamɔ shi baasɔle, eyɛ nibii ni ebaakane kɛ bɔ ni abaahere nɔ aha. Ayɛ incense ni ashãa, eyɛ nɔ ni edamɔ shi kɛha. Nomɛi ni afeɔ be kɛ be daa nɛɛ, no ji nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ rituals. Kɛ oba wɔ obɔade kusumfeemɔ mli lɛ, wɔ hu wɔyɛ nibii ni kɛyashi afi lɛ, wɔfeɔ daa nɛɛ ni etsaraa nɔ. Mɛni hewɔ kɛji eba ni wɔmiifee wɔnɔ, kɛkɛ akɛɛ no lɛ wɔmiija mɔ nii? Mɛni hewɔ kɛji wɔdamɔ shi yɛ sɔlemɔtsu mli, ni awo nɔ ko nɔ, ni awo nɔ kɛtee ŋwɛi akɛba shi lɛ, akɛɛ akɛ shi wɔmiija mɔ nii? Enɛɛmɛi ji nibii ni blɔfomɛi bafee ni amɛkɛbule wɔkusumii, ni efee akɛ wɔmiihe amɛnɔ wɔwo mli. Shi jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Hewɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ, jeee wɔmiijamɔ kwraa ni, eji kaimɔ nɔ. Kɛji otee ŋmalɛ mli lɛ, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ha wɔ okadi nɔ ko, ni kɛɛ wɔfee enɛ ni wɔkɛkai lɛ. Ni ji bɛ nɛkɛ okplɔ̃ he yaa nɛɛ, ni blɔfo tsɛɔ lɛ communion nɛɛ, ekɛɛ afee ni akɛkai lɛ. Hewɔ kɛ nɔ ko eba wɔnɔ, ni wɔmiifee daa afi ni wɔkɛkai lɛ, ani eji kaimɔ nɔ ni wɔkɛkaiɔ wɔhe? Mɛni hewɔ esa ni anyaŋe no ni akɛɛ akɛ shi wɔmiijamɔ? Ebɛ mli. Ebɛ mli, no mɛi ni kwɛɔ wɔ, I mean, ekolɛ mlijalemɔ ni amanu shishi jogbaŋŋ, shi ni onyɛ ojale mli aloo otsɔɔ shishi lɛ, mihemɔkɛyeli kɛɔ mi akɛ amɛ hu amɛbaanu shishi. Shi wɔba La afi yeli. La afi yeli, La afi yeli lɛ, mɛni kusumii afeɔ dani Hɔmɔwɔ shɛɔ ni La kpaa, abaakɛɛ oo, kpaa sɔlemɔ, kpaa sɔlemɔ. Mɛni kusumii afeɔ dani eshɛɔ nakai Hɔmɔwɔ shɛɔ gbɛ? Yoo, dani majie sane nɛɛ naa, masumɔ ni maha Tɛte kɛ Tɛtɛ yɛ jeŋ koji ejwɛ fɛɛ ale akɛ shi Hɔmɔwɔ ni ayeɔ yɛ Ga kpokpai fɛɛ anɔ, La Hɔmɔwɔ je oblaŋ ni emli tsii fe he fɛɛ he Hɔmɔwɔ ni ayeɔ. Mɔ ko baakɛɛ ekolɛ nu shishi, shi kɛ wɔgbala mli, aloo mɛi ni ba ni abakwɛ La Hɔmɔwɔ, amɛbaanu shishi. Wɔ La Hɔmɔwɔ, eyeɔ nyɔji enumɔ sɔŋŋ ni ayeɔ Hɔmɔwɔ, kɛjɛ kusumii ashishijee kɛyashi enaagbee, kɛjɛ May kɛyagbe September, ji be mli ni akɛyeɔ La Hɔmɔwɔ. Ni kɛ okwɛ tamɔ bɔ ni mitsɔɔ, kusumii ni afeɔ kɛtsaraa nɔ fɛɛ, onaŋ yɛ he ko he ko yɛ Gamɛi asateŋ fe La nɛɛ. Hewɔ makɔlɔ lɛ ekomekome dani wɔbaashɛ Hɔmɔwɔ shɛɔ koni mɛi anu shishi. Kɛji abaaje kusumii lɛ feemɔ shishi kwraa, wɔyɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ blɔi ahejuu. Blɔi ahejuu. Ni mitsɛ blɔ pɛ, bɛ obaana akɛ shi tamɔ wɔshia teŋ blɔ ni akɛbɛɔ. Mɛni ji blɔi ahejuu? Obaana akɛ shi aye afi, abɔle aahu afi sɔŋŋ dani aba ni abaye ekoŋŋ. Hewɔ hei ni afeɔ kusumii yɛ tamɔ wɔgbatsui anaa, ni wɔ osɔfoi ni ji wulɔmɛi ta ni amɛkɛ obɔade lɛ naa shramɔ yɛ maŋ nɔyaa he lɛ, ekolɛ mlu kɛ muji kɛ nibii ni ba jɛmɛ, esa ni akpala nɛkɛ mlu nɛɛ. Hewɔ akɛɔ wɔshia teŋ blɔ koni mɛni, kɛ oyɔɔ shia ni ofã gbɛ ni oba, ni obaabote shia mli lɛ, osumɔɔ akɛ osaa shia mli. Hewɔ abaakpala nɛkɛ muji nɛɛ fɛɛ. Hewɔ blɔi ahejuu lɛ, edamɔ shi kɛha muji jiemɔ yɛ wɔgbatsui anaa kɛ kusumfeemɔ hei fɛɛ. Mifee owiemɔ mli, ani blɔ fɛɛ blɔ, tamɔ bɔ ni okɛto yɛ shia blɔ, ani blɔ fɛɛ blɔ ni anyɛɔ akɛbɛɔ kɛji eshɛ afi blɔi ahejuu lɛ? Ekolɛ miiba he. Hewɔ yɛ kusumii naa, egbɛi ji blɔi ahejuu. Shi no etsɔɔɔ akɛ shi abaakɔ blɔ ni akɛbaabɛ. La Kpaa wulɔmɔ yɛ blɔ ko ni ehiɔ. Ni kɛji eshɛ Hɔmɔwɔ shɛɔ ni nyɛba jɛmɛ, wɔbaagbala nibii amli wɔtsɔɔ akɛ be nibii ni yɔɔ wɔhiɛ, wɔbaagbala nii amli nyɛbaana. Shi blɔi ahejuu lɛ, tamɔ bɔ ni mikɛɛ, edamɔ shi kɛha muji jiemɔ. Hewɔ jeee wɔshia teŋ blɔ ni akɛbɛɔ nɛɛ ni obaana ni akɔ ni akɛtsu, shi edamɔ shi kɛha kusum ni afee koni akɛjie muji yɛ jɛmɛ. Hewɔ ekuku foo lɛ, bɛ akpala muji yɛ gbatsui anaa kɛ amɛbɛjemɔ. Shi yɛ jɛmɛ, awoɔ baa, awoɔ baa yɛ tsɛnsi mli ni akɛfeɔ kusum lɛ ni mɛi baa, ni ayeɔ eko aha amɛ, amɛkɛbaa kpala amɛhe kɛ nibii, abaawo tu kɛ ayilɔ ni akɛbaasa nyɛ nijiaŋ he, ni tsɔɔ akɛ shi nuu lɛ ni afee aha bo ni okɛfɔ ohe lɛ, bɛ ojie muji lɛ, nuu lɛ akɛshwaa gbatsu lɛ anaa kɛ nibii, bɛ akɛjie muji lɛ. Ni blɔi ayijuu lɛ kɛ abaaje shishi lɛ, Lakpa ji shia wulu, ni Lakpa wulɔmɔ lɛ ji wulɔmɛi fɛɛ amɛ onukpa, hewɔ lɛ ji mɔ ni ejeɔ shishi. Ni akɛ egbi eyafee Shɔ, bɛ ebaaje shishi Shɔ yɛ otsi ni ajuɔ blɔi ahe lɛ, ni kɛ lɛ efee pɛ, kɛkɛ enɔ Hɔɔ, eŋa ni ji eŋa nukpa ni ji Koolo baaju blɔi ahe. Shi nakai gbi lɛ nɔŋŋ ni ji Hɔɔ, Koolo gbi lɛ, Nyɔŋmɔtsa lɛ hu egbi ji Hɔɔ, lɛ hu ebaaju enɔ he nakai Hɔɔ nɔŋŋ. Hewɔ kɛ ajɛ Lakpa naa aba Koolo lɛ naa, kɛkɛ kɛ abafee nakai Hɔɔ gbi lɛ atee Nyɔŋmɔtsa naa, kɛkɛ afee. Kɛkɛ gbii krokomɛi ni nyiɛ sɛɛ, bɛ gbatsui krokomɛi ni wulɔmɛi tara naa, amɛ hu amɛfee amɛnɔ.